Halang, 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 macok mah. Oh, bahay niya kung nasog yun. Wala solo mah, long lihat tupin ako. Mali ko yun lang, bisis na. Dugjang monjang monan. Ah, lain tu di. Upak lo. Ele tuma pataya patay song atum, lapene PSL si atum jai sara. Aparte atum si tome hangbom lo je, aron be labang so inglong so area, tribal area, labang so Bihari atum tijar biara long le kido tuman thali nangji. Lapen keladak Uttor Bolbi Rongpur si tame thali nangji busi pulo. Tebon si tame Council Tuliram rong hang keja CM abangke piniam ta anu ciwarbe. Anu keciwar jikali non abangke karbi. Belang de tribal ke do lapne karbia khelo lapua bangke garo khelo labang so ke do hawar long si non tuliram rong hang siam ake haya bangke hala forest afan hikaya masi labang so vexona bangke hemrit di labang so osoma cibu krok ne di labane paciru jo pahang jo an finansi evexon ke klep pulutang te alangli Apan kecil toy dun ke kumat lo, nang lini li kadok be tum sili tum siam ke paman lo kente. Kalang lo. People on the karbia ke pan, tribal ke pan, cinghon tek tidak ke. Lahelo li tum non ke alang li pan kipu nang dia bangke. Anisi mana patumi lo bom, alang li media cipulo, jeni li ke forest atum hon ke toylong le vexon claim mo cipu. Are alang li autonomous council chief executive member. Ladak ka hempu long le pelang hempu ki komat lo. Lang roy lang jeng hempu ki komat lo. Alang li CM henlo mati di. Lang lo. Te alang li le chini ne ti komasi chini hela. La henlo nili. Ala bangso rada theng no balang te ka dogobe rada phane pa chini jalam the bangke la henlo. Alang li chini lor pensi toy lor pensi pinia bangke. La bangso BJP atum la bangso karbia khe madang re tribal khe long bangke. Nenong nodokok pukul sini cepat jok ya pamsi neke vexon ke toylong le pusi piniang ni abang ke alang le media ke cipi kacit terak lo lason abang tu kacari karbia ke pan madang ke tribal ke doa na kai garo punon kuki punon rengma punon di boro punon labang so tribal kai ai maham jong si alang li kacari jong si Pangri pontek the, ili tuma pan nang hon pontek the, ili tuma the panang cing hon pontek, nang rai pontek the pulo lang the, ili tum ke pat the ke ali wedet lo, lasi ili tum bang putin citame cirok dok nangji, pini nang li tuma pan curu reune, pipulo maga curu nang ji alam pe bangke, nang li tum ladak evexon, nang klaim pusitame hemrit, nang free pusitame nang li tum arjap tip pen nang li tum labang soy vexon ke bangat ti matum tan forest tu monta badadun cek di laso bangen nang itu manang curu nanggi nil tu mahim pen sitame asi nang itu mafan suri akadom nang pajero som sili tum ek hei matang te elong le phelang elitum lang roi lang jengke bang putin atrai vela tumsi labang so kacirai nangji ajak bong abangke ili tumalong si dolo lasi nang li tum labang so kacirai the ka bangke dagrong asar pendang lo kaddo wai mekar sarlar do ana phanta rong rok labang so kepatir pi tum ana phanta nang li tum phan churunang kokgi lasi ki bang jar ni am sitame nang li tum phere re pin pen ili tum labang so ili tum hawar ili tum long le bangke cirai kip nang ji pusi nili nang li tum phan tuning ri kang tin ki labang ke kisung ke boy non ili tum ke bang chot kali non ke bang ya tuman do vigla non ili tum bangke homostia kapre ka hin pen langdam polong te kolonia homosti ben ti bang penapa bangke hoitu kapre homosti ben ti bangke di oi muni da tum ke kisung ke boya hot ke lam the sivet labangso ninge pathe henlo mati hodi ile tum labangso ninge pathe cheroi pen ti labangso pirte ke ile tum rengdun unji laban ke ninge pathe so
ini kita me langdam nang non head dong kami ambil kerja lakuan bang ke itu mana bang ate don kontrol ada ajunan bang ke hemret kita me nang kita bilang itu kesong tu kena joksi tapi entah tu kena joksi lang itu forest department kumta election kan kita no don kontrol bang ke lapen halak ke election kan di mana bang ke langdam lo komte no bang ke bahar biar ke jang itu kato kapeta teklong hurlo alang itu hidup athayam dawe Osumar di kita non ang kerja ngapor ni donasi kedua koma lapen kiso kiunes kami dua kilo atau macam mana ni kami non doktor yang kita konon itu kasih kita kita itu kita tolong lada kasih jadi jasa met kan abang ke council tu kami kita met kasih ni abang ke jasa met dulu ni kita nak kisu ngapila tapi boy nang teklong non kasih ni kita kan asap suwe kami dah kisum kira kita foto mahal amat kami nak kira setiap tahun akhir hari juga dong makan itu masih bisa masih kami ni baru kono. Kalau sini bilang jadi contoh. Angta alang litum fisik lam lama puke. Eghara tori kan ni alang litum banglo. Nali tum rit kepan adang pe thebira dino lake violet sonsuri. Pusin litum aphanang pulo. Lapo sin litum ta choklo ni litum kepan adang pe thelo. Aprang prang ke dak longle nang celang tum dopik lo alang litum si dipu pe na jak tum ke bang polong le ka vek bosi rin nang pan lo bosi ta me ajak tum bang ke alang litum dam lo bosi ta me pinang akar bia khe tum an ke long le philang ka vi pe na joksi a hok thir kluk pe litum na dak do lo la pe na joksi nilitum do pe na joksi pinang ar ni ningkan sir kep ma ningkan kep pe nilitum na dak do do tang lu la posi nilitum kado ka ve litum dak do lo la pe nilitum akisu ke bosi ta he hijan tu alang litum na kacini pe na jok litum dak akidu akisu ke lak ke thu la kado ka ve kacini pe na jok alang litum phana humri pe na jok alang litum phasi ta me churu ulo la sonsi litum dak akidu akisu ke kado ka ve karbi akhe do an phan ta me ka pacini kang tu bang ke ni bang ke la phelo je la dak kidam tang tarik pe troksi thang achiklo litum phan eviction plan tanglo forest department hin pen kado kawe karbe khe apun am tame theklong hulo dang bilang sono vikson diklem ke lasi pinyar ni am litum akidu akisung chingtang nang koklo athema ke council kachari tum sitame nilitum phandak thangta kirap avipin nang napen kapre khamphang asong pe ratum am ke dak nilitum phan wang lo la pe ning nang pa the am da du lo lason nak taksi council kacaria tum pinyar ni am talang litum phan nang kelang la pen nang chingki che tham la kado ka ve son an nat am talang litum lam the isita vela pinyar ni nang litum sita me kado ka ve tum sita me theklong ulo pinang ana hem ang ripikang lo la pen kibi ki cha tum sita me la dak do lo alang litum sita me pini atumi dum be pen arbe ke jang la dak ke do ke tha ka thayan ta ve adho ka tuman ke sonan ta inu rasar burat tisori tisohe masa bura riso tiso palang limen ke anang dike ampo ka chokor nona thuru ne pin litum ko son non beceng apor kodak lo litum doktor hemben ka helo litum ke damji litum a heman ta nang pri pithulang nang pen kado ka ven ta nang pe tong pithulap la kodak lo litum non se ka chelang ja pham lo ma hem dong chikil ma litum non arbe arum silitum ke dona lapo silitum ning duk lo la bangke karbia khai hijan nang ke dong rob nang ke sagro ba bangke la bangke litum ke project the ala yang damlo bolo tangte kirunia long sitame PGR long sitame pinang karbia khei mate hamphang ason do am sitame hala ke eviction na moi bo lam bangke hadak sika che kroilo bo sitame karbia khei phan ke council ka chari mate tim karbiang long dum sitame kelang rob la pen ke dong rob na joksi la dak jilang so ha waralong litum karbia khei kiduk technically long le phelang ka ve atum ke to la le hem rit mesen mesan ne dak ke do kali bo sitame tum pirpar ajak tum pirpar je pataplo ajak tum tinge plan ni silapu ci bisi dolo bon sitame la anang bon sitame akidu kisung nitum ci chak pe na joksi dolo boy phis tame forest department la pen alang litum phan bang sila bang so eviction na kam litum phan claim lo la sin nilitum dak jilang so ha ara akhe ke do tuman sitame ning duk lo athema nilitum pinyar ni an ke arbe la pen kisung ke boy ko son taw ne tum doktor heng bache ponang ji la pen ajak tum osmar ki bigi thia tum ta arbe arum sin tum dunang lo lan sin ni lam theng ton top lo tangge la pinyar ni akisung kado ka ve la dang ni tum yang lo an ke ki bigi ki ata sop arjulong lo theklong lo la
social media lahai viral lo sidame lapuan ke ilitung karbi akhai phan ikichenek ke komaching asorkar ha dak ilitung karbi anglong district afrange district council pulo pini anian ke autonomous council lapuan nengkan troxikep pardet arta dolo sitame karbi akhai phan Ratcharia song council ke charia song tungke lapuan ke chenek bangke hegduni long lepin lang ba chitong bang lepin lang stap peneng anengkan pini an ke lapuan non ke chari bom asorkar abang kuatung non la Ratcharia song tung karbi akhai phan ke chenek ke non ke do bom asorkar tung hansi hegduni long lang la pension thak si kaprek akar bia akhai akar bi arong si son thak election ke pini ani anta non anta paplut lepin la son si dambom la sitame keche kebe parok aso asim parok atung ke do adim ron repen ke do adim long ke pini ani anta la lang li tung election dam thek the daka kerene high court pen supreme court pen pu order alo bandong odong council long biham anta non ananta lang li tung election ji aphan a hem arpo election notice pu pabondam phlap pu ta claim thek thelang sitame ilitung kopia polo ilitung karbi akhai phan bangke pok pi pen ke ber sarlam theson non puta lason e ber rob e ber sisi lason si e claim kiduk ke lak arat aphan kibi kithia tung non piniani jo non ke becheng biri apor hem ave rid ave non somar pen kibi aklim ang phar pen ke doji ke thagi konalo non ta thengpia rum lo arwo pen si mune tung chepati bin si ajo analo me ke jang ke bebe ke cho ke jur hisami la som si non la dang ni tung along la som si do la dak jilang so habar lo la sinili pudeji la forest department tung ta a ot i la son lo ke claim a hoklo alang li tung ni li tung bhanang puge la da ke wildlife ahaba dake marat lori pulo sidame non ke chari bom ilitung karbiang long autonomous council long ke dobom cm ake hai tuliram rong hangke ladak wildlife arlone ma angtanone arlong phala long ke ladake ko ane chi suri kep me hector along le ke alang li ke apel buguri abagan sinon ke claim alang li non ta aton lp daba atrak sinon ta apel buguri ke supply ladang ilitung hawar long kali ha konane up konane west bengal haisil